ma i rumah age pe na ija, hari Minggu ulang lupa hu gareja. Ma i juma age pe na ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai taluh do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu ulang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai taluh do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Jiwa dan raga. Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Haganupan, nasiam bapa, inang, sonai age na maposo. Parlobei ma hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani ibere ope banta hajorgiton, gabe boi hita mandihuti parmingguanta sadari on. Sonai homa age nasiam na i rumah, na mandihuti parmingguan on melalui live streaming, horas ma homa hubani nasiam, tarpuji ma tongtong goran ni Tuhan. Paima ipungkah hita ibadahta on, adong piga-piga hal na porlu sipadason nami, ai ma na parlobei, goran ni minggunta, Minggu Kemitraan model khusus, atap pe Kantate. Dob siai, topik ni minggunta sadari on ai ma, sagala na marhosah mamuji Tuhan. Galanganta opat kantong, atap pe sada kantong galangan untuk dana Agustus. Dob ai na paduahon, sadari on ipamasa do sidang jemaat pemilihan syamas pakon sintua i kuria on. Dob ai na patoluhon, iadongkon do padidion na pansing. Haganupan alat komunikasinta mohon non inonaktifkan, ase homi parmingguanta, janah tongtong ma ipake hita protokol kesehatan. Sihol ma pungkahonta parmingguanta, ase pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, marhite na ibere panorang banta marsaat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. Idilo Tuhan Naibatanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Jahowa, puji ma goran-Ni, ambilankon nasiam ma hatuahon-Ni ganup ari. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean, marolob-olob do hanami mamuji goran-Mu na pansing in. Banggal tumang do pambahenan-Mu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonangan-Mu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tonduy-Mu na pansing in ma na marmoloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humba-Mu, janah totap hanami haporsayaon hu-Bamu. Hu-Bamu ma isombahkon hanami puji-pujiannami, panorang on sonai homa sadokah goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na pinaondos-Mu in marhitei goluh na marparsaoran pakon hasomannami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada, janah ibere hanami dirinami bani horja kemitraan, na gabe dalan-Mu mamasu-masu hanami kuria-Mu, bani ibadah pakon pangidangionnami sadari on. Goran-Mu ma na marsangap. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 217, ayat 1 pakon ayat 3, haganupan na sauhur mangindahi dame in. Riap ma hita jongjong. Ibagas toru ni uhur pakon gok panolsolion, roh ma hita humbani Tuhan parholong in, martonggo ma hita mansopotkon dousanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur humbani jolma pardousa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon, pala matei tarsilang laho mangkophop hanami, anjaha mulak manggoluh naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Marhitei ni ai, patut do namin hanami mamakei idop ni uhurmu in, laho pataridahkon holongmu bani goluhnami i dunia on. Tapi hotop do lang taridah buah na madear bani pargoluhannami, gabe tanda ni na dob ipaluah janah ihophop Ham hanami. Ham Naibata parholong atei, ungkab Ham ma hauhuronnami, ase boi ididah hanami aha sihorjahonnami i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma mata ni pingkirannami, ase boi hanami gabe juak-juak na marguna i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma tangannami, ase margogoh hanami laho mangidangi kuriamu. Tarpuji ma Ham Naibata sisada-sada in, na pansing anjaha Naibata na manggoluh. Holong ma Ham Tuhan, tangihon Ham ma tonggonami on, janah sasap Ham ma dousanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkophop hita, sanggah pardousa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringisni marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 348, ayat 1, 2 pakon ayat 3, sauhur sapanriah ma ganup kuria in. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear ibagas Tuhan in. Bermitra ai ma marhasoman. Na marhasoman somalni sapangahapan do, bani malas ni uhur, sonai age bani pusok ni uhur. Bermitra mararti dihut mangahapkon ganupan pengalaman ni goluh ni hasoman. Dong do sada tulisan humbani sasahalak humbani hasomanni, sanggah tarsosak hasomanni ai, nini, "Ham na hinaholongan, hasomanku, saninangku, huboto janah huida do, huida do sonaha perjuangan ampa kerja kerasmu mandompakkon na borat bani goluhmu. Huida do sonaha halojaonmu bani na manlopusi na borit in. Taridah do in humbani panonggormu, loja, songon na hurleh do ham halani na masa in. Huahapkon do sonaha ham loja, borat, ampa manaron na borit in. Tapi ulang moru atap gabe mago semangat humbani dirimu. Tongon, tantangan, paruntolon ampa persoalan nuan on sedo hal na urah, janah lang na hampung in, tapi bagal tu, janah borat tu do ra pangahapmu mandompakkon ganupan ai. Mangoru ampa manaron hita do ham tongon pambahen ni ganup in. Gabe patubuh lungun ni uhur janah sipata ra do songon na punjung pangahapmu. Ra do homa tubuh sungkun-sungkun ibagas dirimu, andigan do ujung ni on, janah sonaha dob ni haganupan on. Tubuh ma uhur gobir ampa biar halani galek ni pardagingon. Tapi dingat ham ma, lang pitah sahalak ham mandompakkon in, dong do ahu pakon hasoman na legan na gabe hasomanmu. Lobih ni ai, jolom ham ma gomos hata ni Tuhan in, ulang ho mabiar, ai ahu do sipaluah ho, domma pala hudilo goranmu, ahu do simada ho, anjaha anggo ibontas ho bah, ahu do hasomanmu, bani na mandipari bah bagal, seng ayupkonon ni ho. Anggo mardalan ho hu bagas apuy, seng anjai mosok ho, anjaha seng matutung ho bahenon ni gara apuy. I tongah-tongah ni buei ketidakpastian na masa ampa na sihol masa, on ma na gabe panotap banta, ase na marhasoman, bermitra, ampa na marhasadaon on hita, boi ma namin hita lambin marsitungkolan, marsipatoguhon, ampa marsipardiateian, ai ma na tanda ni na dob marhorja hata ni Tuhan banta. Ase boi rap maluah hita, rap manjolohon pasu-pasu ni Tuhan bani ganup pargoluhanta. Roh ma hita tongtong humbani Tuhan in, rap pakon Tuhan ma hita manoruskon goluh on. Ihasomani, janah ipargogohi do hita tongtong manlopusi ganup na masa. Seng anjai tadingkonon ni hita. Halani Bapa na burju do Ia, janah hasoman bani ganup langkah ni halak na marondos Bani. Haposi hita ma Ia bai goluhta on. Mari berjuang bersama. Mari maju bersama. Salam kemitraan ma banta haganupan. Amin. Paima mandoding hita, tangar hita ma lobei persembahan pujian humbani Pemuda Sektor 2 Betlehem. bagiku. Sekarang kuanggap rugi karena Kristus. Semuanya telah kutinggalkan hanya untuk mengikuti Yesusku. Terima kasih, Yesus, untuk panggilan-Mu. Melayani bukanlah sebuah kesempatan dalam hidupku. Melayani Yesusku adalah keharusan dalam hidupku. Sekalipun di dunia ku tak mendapatkan kesenangannya, tapi ku percaya upahku dapatkan di sorga. Semuanya telah kutinggalkan hanya untuk mengikuti Yesusku. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, Yesus, untuk panggilan-Mu. Melayani bukanlah sebuah kesempatan dalam hidupku. Melayani Yesusku adalah keharusan dalam hidupku. Sekalipun di dunia ku tak mendapatkan kesenangannya, tapi ku percaya upahku dapatkan di sorga. Melayani bukanlah sebuah kesempatan dalam hidupku. Melayani Yesusku adalah keharusan dalam hidupku. Sekalipun di dunia ku tak mendapatkan kesenangannya, tapi ku percaya upahku dapatkan di sorga. Tapi ku percaya upahku dapatkan di sorga. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 501, ayat 1 pakon ayat 2, sada ma ganup na tardilo rup. Tuhan i, mandoding rumun. Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, sonari masukonta ma panorang sakramen pandidion na mapansing. Halani ai mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi naontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh ma hu lobei on. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 1 pakon ayat 2. Jesus rohanami on, mangiringkon parentahmu. Hupaetek-etekkon hatamu sol dalanonkon, ingon hubamu hubanon, laho manjalo parpadanan. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani ayat 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha na tardidi, dapotan haluahon. Tapi na so porsaya, hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamatean ni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi, mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dousa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b sampe 16. Nini hata ni Tuhan: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk in hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, ase saksihon nasiam ma haporsayaonta in, riap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amen. Ase hundul. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhanta Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon padan nasiam ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham Eldobona Bayu Tuah Derli Purba. Hudidi ma ham ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukan on nari hu bagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu, marhitei pandidion na mapansing in, ase masuk ma ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ma ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu, Tuhan, bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on Bamu, ase rap ma sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam bani inganan nasiam. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pematang Siantar, 2 Mei 2021. Nomor 266/3/PS/2021. Hal: Tonah ni Pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Kemitraan 2021. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani iananni be. Salam hasadaon pakon pangidangion ma na marbuah ma bani nasiam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani na mamungkah ganup lahoan, talup do hita mangkatahon tarima kasih ampa puji-pujian hubani Tuhanta simada hagoluhan in, na totap marramotkon pakon mampargogohi hita mandompakkon sagala na masa. Ibagas hauhuron na sonai do hanami sihol padaskon tonahnami hubani nasiam bani Minggu Kemitraan GKPS na ipestahon hita panorang on. Sada, totap ope idompakkon hita pandemi COVID-19 na mamparkorhon bani haganup suhi-suhi ni pargoluhanta i dunia on. Age pe sonai, Totap do ibere Tuhan hauhuron hubanta mangidahi janah sidearan mangkobaskon horja pandiloonta laho marhasadaon pakon mangidangi, ase totap boi hita mambere buah na madear bani pargoluhanta. Atap pe bani tema kegiatan GKPS 2021-2025, ambah ni ai, hansi pe pardomuan pakon parjumpahan maningon ipaholang domu hubani aturan protokol kesehatan, tapi pardomuanta pakon Tuhan, sonai pakon hasoman sakuria, ronsi pakon hasoman sahaporsayaon i sab dunia on, marhitei kemitraan, totap do boi ipudun hita maronjolan hubani holong pakon haporsayaonta hubani Jesus Kristus. Gariada iporluhon Tuhanta do, ase lambin ipadoras hita horja kemitraan bani panorang on, mardingat COVID-19 ampa pangkorhonni bani ganup pargoluhanta, baik dompak kesehatan, pendidikan, sosial pakon ekonomi. Domu hujin do homa ase subtema GKPS tahun 2021 mandilo hita ase mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipardiateon mandompakkon paruntolon ni goluh. Adong do podah atap ungkapan ni bangsa Swedia na mangkatahon, marbagi malas ni uhur mararti manggandahon malas ni uhur, janah marbagi pusok ni uhur pahampungkon pusok ni uhur. Dua, horja kemitraan ai ma horja na maronjolan bani Bibel. Bani Pilippi 1 ayat 3 das hubani 5, isuratkon apostel Paulus do, mangkatahon tarima kasih do ahu bani Naibatangku, siap huingat nasiam, tongtong ibagas ganup tonggongku pasal nasiam ganup. Ibagas malas ni uhur do ahu na martonggo ai, mardingat saor nasiam bani ambilan na madear in, humbani mungkahni ronsi nuan. Kuria Pilippi ai ma sada kuria siusihon na sirsir marhasadaon, marbagi, manggalangkon diri, pakon bermitra demi ambilan na madear, na mambahen apostel Paulus martarima kasih humbani Naibata. Tardilo do homa age hita laho mambere diri, bermitra janah terkoneksi pakon kuria na legan, ronsi manumpaki horja ni Paulus laho pararatkon ambilan na madear. Ase seng adong kuria na berdiri sendiri, janah terpisah humbani na legan i tanoh on. Halani ai, lambin porluhon janah pabolak hita ma horja kemitraan bani kurianta bei. Tolu, sada ungkapan atap podah na terkenal homa mangkatahon, anggo sihol ham mardalan hinsah, mardalan ma sahalak ham. Anggo sihol ham mardalan daoh, mardalan ma pakon hasoman. Domu hujai, onjolan ni horja kemitraan, dihut do homa hata ni Naibata, dob manompa jolma usih bani rupani. Na mangkatahon, seng dear jolma in punjung. Ase maningon do hita bermitra, halani sarupa do sitompa hita janah hita itompa, ase manggoluh ibagas sada parsaoran atap pe komunitas, selaku kuria ni Tuhan, ihaporluhon hita do kemitraanta bani ganup lingkup, secara individu, lokal, ronsi lingkup na lobih bolak. Seng dear jolma age kuria in punjung. Andohar ma ipargogohi Tuhan Jesus Kristus nasiam, mandalankon horja kemitraan bahen hasangapon ni goranni. Selamat Minggu Kemitraan ma bani nasiam. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonai ma, terima kasih. Paunduk hita uhurta, riap hita martonggo. Kami bersyukur Tuhan Yesus buat pagi hari ini, buat penyertaan-Mu Bapa, hingga kami boleh beribadah pada pagi hari ini di rumah-Mu yang kudus, di gereja kami GKPS Bekasi. Kami bersyukur Tuhan buat kasih setia-Mu, hingga Engkau memberikan kami kesehatan, hingga kami boleh berkumpul kembali di rumah-Mu ini dengan keadaan terbatas. Kami bersyukur buat saudara-saudara kami yang juga beribadah di rumah, walaupun lewat live streaming. Tuhan Yesus, ini kami jemaat-Mu GKPS Bekasi pada pagi hari ini, kami membawa doa-doa syafaat kami ke dalam tangan-Mu. Kami percaya Bapa, Engkau hadir di tempat ini, Engkau hadir dalam setiap hati kami semua, Tuhan. Biar setiap doa yang kami serukan Bapa, Engkau mendengarkannya Bapa, dan Engkau menjawab seturut dengan kehendak-Mu, Tuhan Yesus. Bapa, pada pagi hari ini kami bawa saudara-saudara kami, di mana pada minggu-minggu ini mereka mengalami pemulihan dari sakit penyakit. Kami bawa Bapak Sintua Manahan Damanik yang sedang pemulihan di rumah. Kami juga membawa Bapak Iwan Damanik yang pemulihan setelah mengalami operasi. Kami juga bawa Inang Eslina Boru Saragih yang saat ini juga mungkin masih dirawat di rumah sakit atau sedang pemulihan. Kami juga membawa Bapak Ropet Kristianto Saragih, anak kami Erika Yustiana Damanik yang juga melakukan isolasi mandiri karena terpapar COVID. Demikian juga dengan Bapak Ipan Hutagaol yang sedang pemulihan di rumah, dengan saudara kami Tisto Purba juga yang sedang perawatan di rumah karena sakit stroke. Demikian juga dengan anak kami Lamuel Damanik yang dirawat di rumah sakit, anak dari Bapak Sintua Mulyadon Damanik. Demikian juga dengan Bapak Walter Damanik yang pemulihan di rumah, dan Inang Novita R. Damanik yang juga sedang dirawat karena terpapar COVID. Tuhan Yesus, kami bawa seluruh nama-nama ini ke dalam tangan-Mu. Bapa, datanglah Engkau saat ini, hadirlah Engkau, Tuhan, di setiap hati dari saudara-saudara kami ini. Engkau menjumpai mereka, Tuhan Yesus, memberikan semangat, memberikan kekuatan, memberikan damai sejahtera. Karena kami percaya Engkau Allah Jehovah Rapha, Allah yang menyembuhkan, Allah yang memiliki mujizat. Kami percaya, Tuhan, mujizat-Mu masih ada buat keluarga ini. Tuhan, pegang teguh keluarga ini, Bapa, di dalam mereka menghadapi setiap sakit penyakit. Tuhan, Engkau tetap menjadi kekuatan buat mereka, Bapa. Bahkan Engkau Allah Jehovah Jireh yang mencukupkan, yang menyediakan, baik itu kebutuhan keuangan, kebutuhan damai sejahtera, terlebih lagi, Tuhan, Kau berikan buat keluarga ini, buat istri, suami, anak, semua keluarga besar mereka yang merawat, Tuhan. Engkau memberkati, Bapa, sehingga, Bapa, dengan kesembuhan yang daripada-Mu, mereka tetap boleh bersyukur dan bersukacita menjalani hidup mereka, Bapa. Kami juga berdoa secara khusus, Tuhan, hari ini, Tuhan, yang akan diadakan sidang jemaat pemilihan syamas, calon syamas dan calon sintua. Kami letakkan ke dalam tangan-Mu, Bapa. Saat ini di ruangan ibadah gereja ini sudah terdapat para calon syamas dan calon sintua yang siap untuk dipilih, siap untuk melayani. Tuhan, buat kami tetap menyerahkan semua calon sintua dan syamas ini ke dalam tangan-Mu. Kami percaya, Tuhan, ini bukan panggilan secara manusia, tapi ini adalah panggilan daripada-Mu. Secara khusus juga, Tuhan, kami berdoa buat calon sintua dan syamas, Tuhan, yang akan terpilih. Tetapkan hati mereka, Bapa, untuk melayani Engkau. Biar setiap pelayanan yang Engkau berikan kepada mereka adalah pilihan yang hormat daripada-Mu, Bapa. Sehingga pelayanan yang mereka berikan diri mereka, Tuhan, mereka boleh berikan melayani Engkau, bukan hanya melayani jemaat GKPS Bekasi, tapi terlebih-lebih melayani Engkau, Tuhan. Tanamkan itu di hati setiap calon syamas dan sintua kami GKPS Bekasi ini, Bapa, bahwa pelayanan yang terindah adalah melayani Engkau sendiri, Yesus Juru Selamat kami. Berkati kami seluruh jemaat yang hadir, yang akan memberikan pilihan kami, Tuhan, agar pilihan kami, Tuhan, hanya datang daripada-Mu saja. Dan kami percaya pemilihan ini bukan karena kekuatan kami manusia, tapi Engkau Allah Yesus yang sendiri yang menetapkan setiap pilihan kami. Dan kami percaya setiap orang-orang yang terpilih menjadi calon syamas dan sintua adalah pilihan dari Engkau sendiri, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, pagi hari ini juga, Tuhan, kami bawa keluarga dari saudara kami, almarhum Sah Mariani boru Sitopu, ke dalam tangan-Mu. Kami sangat berduka, Tuhan, khususnya jemaat sektor 2 dan seluruh jemaat GKPS Bekasi, di mana pagi hari ini Engkau, Tuhan, yang memanggil orang tua, saudara kekasih kami, Inang Sah Mariani boru Sitopu ini ke dalam tangan-Mu. Tuhan, tolong keluarga ini. Secara khusus tolong anaknya Jessica, Tuhan, dalam menghadapi semua ini. Kami tidak tahu apa rencana-Mu buat keluarga ini, ya Bapa. Tapi kami tetap pegang teguh bahwa Engkau Allah yang memelihara keluarga ini. Kami bawa keluarga besar Sitopu, Tuhan, untuk menghadapi ini, Tuhan. Berikan, Tuhan, kekuatan dan penghiburan. Kami serahkan, Tuhan, rencana pemakaman hari ini ke dalam tangan-Mu. Tuhan, buka jalan lewat semuanya, lewat ketersediaan peti dan ambulans dan ketersediaan pemakaman, tempat pemakaman. Kami berdoa buat tim diakonia GKPS Bekasi agar semuanya boleh berjalan dengan baik. Tuhan Yesus, kami percaya ada rencana-Mu yang indah buat keluarga ini. Bahkan selama ini perjuangan dari inang ini, kami tahu inang ini adalah inang yang setia kepada-Mu. Engkau perhitungkan semua perbuatannya, amalnya, semuanya, Tuhan. Imannya yang dipertaruhkannya kepada-Mu, Engkau perhitungkan, ya Tuhan Yesus. Berikan penghiburan dan kekuatan, ya Tuhan Yesus, buat seluruh keluarga besar yang ditinggalkan dari almarhum inang ini, ya Bapa. Kami percaya Engkau Allah yang memberikan damai sejahtera, memberikan kekuatan buat setiap kami. Kami minta, Tuhan, dengan kerendahan hati, kami minta cuaca yang baik sepanjang hari ini, sehingga sampai nanti pemakaman inang ini boleh berjalan dengan baik di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa buat lingkungan gereja kami, Bapa. Kami berdoa secara khusus buat Mbak Ami dan Pak Trisno, Tuhan. Berikan kesehatan dan damai sejahtera agar mereka tetap boleh melayani, Tuhan. Melayani gereja kami ini, melayani jemaat di tempat ini dengan sukacita, Tuhan. Kami bersyukur tetap Kau pelihara kesehatan dari keluarga Mbak Ami dan Mas Trisno, Tuhan. Kami juga bersyukur buat lingkungan gereja kami, depan, belakang, kiri, kanan gereja kami. Kami boleh beribadah dengan damai sejahtera, semua karena perlindungan daripada-Mu, Tuhan. Kami percaya pasukan malaikat Tuhan tetap berjaga-jaga atas gereja kami, sehingga gereja kami tetap diluputkan dari setiap apa pun yang jahat yang dirancangkan oleh si jahat. Tuhan Yesus, kami juga berdoa, Tuhan, buat kota, buat bangsa dan negara kami. Telah sekian lama, Tuhan, kami boleh melewati semua pandemi ini. Kami percaya semua bukan karena kekuatan dan gagah kami, bukan karena kekuatan dan gagah dari presiden dan para menterinya, tapi karena tangan Tuhan yang kuat yang menopang bangsa kami. Tapi karena ada orang-orang yang terus berdoa, menyerukan nama Tuhan, menyerukan bangsa kami ini ke dalam tangan-Mu. Tuhan, kami kerahkan seluruh anak-anak-Mu agar terus menyerukan doa-doa kepada-Mu, Bapa, untuk menjaga bangsa kami ini. Karena kami percaya, Tuhan, Engkaulah penjaga bangsa kami. Kami percaya, Tuhan, Engkau berikan hikmat marifat, Engkau berikan kebijaksanaan buat Bapak Presiden Joko Widodo dan seluruh jajaran menterinya, Tuhan, sehingga beliau boleh memimpin bangsa kami ini. Kami boleh melewati setiap keterpurukan ini dengan hikmat marifat yang Kau berikan kepada Bapak Presiden kami. Tolong kami, Tuhan, secara khusus jemaat-Mu GKPS Bekasi ini, Tuhan, dari sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, agar kami tetap boleh bersehati, kami boleh tetap percaya, sehingga iman kami tetap kuat di dalam Engkau, di dalam kami tetap mematuhi protokol kesehatan, kami tetap percaya Engkaulah penjaga kami, Tuhan. Secara daging kami seringkali khawatir dan cemas dengan segala yang terjadi di sekeliling kami. Tapi kami percaya, Tuhan, saat kami berserah kepada-Mu, saat kami menyerahkan hidup dan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu, itu yang menjadi kekuatan kami, bahwa kami ada di tangan yang tepat, kami ada di tangan Tuhan yang menopang kami, Tuhan yang menopang dan menggendong kami senantiasa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Biar hidup kami tetap kami percayakan ke dalam tangan-Mu. Kami percaya seluruh jemaat GKPS Bekasi, Tuhan tetap menjagai, Tuhan Yesus tetap memberikan kesehatan, Tuhan Yesus tetap memberikan perlindungan kepada kami. Tuhan Yesus, kalau sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh Pendeta Julius Purba, Tuhan, tolong kami, Tuhan, agar firman yang ditaburkan itu, Tuhan Yesus, boleh menjadi kekuatan, boleh menjadi rema di dalam hidup kami, di dalam kami menjalani hari-hari kami ke depan, Tuhan Yesus. Karena hanya dengan firman Tuhan yang menjadi jaminan kami, yang menjadi bekal kami dalam menghadapi apa pun pergumulan tengah-tengah keluarga kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Inilah doa pengharapan kami, Tuhan. Ampuni kami, Bapa, atas setiap dosa dan kesalahan kami, Bapa. Ampuni kami kalau setiap permohonan kami ini tidak berkenan di hadapan-Mu. Terima kasih, Bapa, di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 394, ayat 1, 2 pakon 3, sai pasada Ham ma Tuhan. Ase bani na sihol ibogei pakon itangar hita hata hagoluhan na humbani Tuhanta, pasirsir hita ma uhur pakon pingkiranta, martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa na manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Horas ma banta haganupan. Salom. Sehat do hita haganupan? Malas uhur. Sehat do paruhuran? Malas uhur. Masih songon na ragu-ragu nasiam. Sehat do paruhuran? Malas uhur. Sehat do partonduyan? Apalagi calon STSY on ra tene. Malas uhur. Sehat do kantong? Malas uhur. Berarti sehat haganupan. Puji ma Tuhan, anggo sonai, diatei tupa hatahononta bani Tuhan Naibata. Sonai homa nasiam bapa inang na maposo, orang tua nami na lang boi dihut riap secara bersama hita markebaktian i gareja on, tapi markebaktian do homa nasiam i rumah marhiteihon live streaming. Tontu lang mampakurangi on tene ibadahta, persekutuanta pakon Tuhan Naibata. Horas ma homa bani nasiam, selamat hari Minggu. Tuhan ma tongtong manambai pasu-pasu pakon malas ni uhur hubanta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Hata ni Naibata na sihol ondos hubanta bani parmingguanta sadari on, ai ma ibuat do humbani Psalmen 150, mamungkah humbani ayat 1, ronsi das hubani ayat 6. Psalmen 150, mamungkah humbani ayat 1, ronsi das hubani ayat 6. Nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, ase riap hita mambasa hata ni Tuhanta on tene secara berganti-gantian. Hanami ayat na parlobei, nasiam ayat na paduahon, mulak hubannami ayat na patoluhon, sonai ma hita marganti-gantian, ronsi das hubani ayat na paonomhon, ronsi nasiam haganup orang tuanami na maposo na i rumah tene. Ase pungkah hita ma. Haleluya! Puji ma Naibata bani iananni na mapansing in. Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni hagogohanni. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompit. Puji nasiam ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Nai ma das ni hata ni Tuhan. Tarima kasih ma hubanta tene. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, adong sada penggalian sada teolog tene pasal Alkitabta on. Bani hasil penggalianni ai, dapotni ma sada songon rimpun, bahasa nini, bahasa hape kedalaman iman seseorang, atap kedalaman pengenalan seseorang akan Tuhan, ai sangat mempengaruhi ia bersikap dalam kehidupan on, bersikap dalam pandiloon ni Tuhan, bersikap merespon tantangan-tantangan zaman. Ai ma hata ni sada ahli teolog ai tene. Salinari, nasiam bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, kedalaman iman seseorang akan Tuhan, sonai ge kedalaman pengenalan seseorang akan Tuhan, on sangat mempengaruhi nini ahli teolog on, bani sasada halak ai bani merespon. Baik ai pandiloon ni Tuhan, baik ai merespon tantangan zaman, sonaha ai ge, sonaha ia boi gabe berkat bani kehidupan on. Jadi misalni nasiam bapa, nasiam inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, nini ahli teologi ai, sada contoh nini. Ibuatni ai ma Abraham tene. Sonaha Abraham dalam umur 75 tahun, nasiam bapa, nasiam inang, domma umur 75 tahun ia. Domma nyaman kehidupanni. Tetapi roh hata ni Tuhan, Abraham, sadari on bingkat ma ham, laho ma ham, tadingkon ma keluargamu, tadingkon ma sinadonganmu, tadingkon ma bapa inangmu, laho ma ham hu sada inganan na domma hupasirsir hubamu, hubahen pe ham holi ijai gabe sada bangsa nini. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tentu lang urah menjawab ai kalau tidak ada kedalaman iman. Tapi halani kedalaman iman ni Abraham, dia tidak tahu ke mana dia dipanggil Tuhan. Dia tidak tahu arah dan tujuan huja ai, lang adong kompas na sapari, na gabe petunjuk jalan. Yang ada hanya imannya kepada Tuhan. Ai ma na gabe petunjuk arah, ai ma gabe pembuat ia bersemangat dan yakin bahwa akan ada inganan na ipasirsir Tuhan. Mardalan ma tongon ai, tantangan na borat silih berganti idompakkon ai ma Abraham. Tapi halani kedalaman iman, semua itu bisa dilewati. Baru na paduahon, nasiam bapa, nasiam inang, hubere pe holi keturunanmu, janah sada bangsa na bolon do ho nini. Hape dob konsi marumur 100 tahun pe ia ase ibere Tuhan, kenai doge pakon parrumahni. Dob konsi menginjak remaja homa niombahni on, roh Tuhan, Abraham, galangkon ma anakmu in hu Bakku nini. Coba anggo banta ai, sada ngasa homa. Roh nini Tuhan, galangkon ma in. Sekali lagi, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, oleh karena kedalaman iman Abraham, idalankon do na borat ai, ihorjahon do na borat ai, dia melakukan apa yang Tuhan perintahkan kepadanya. Iboan ma niombahni on, satu-satuni on, domma dokah homa ipaima, domma ontong goni terus. Sihol ma igalangkon hubani Tuhan, tapi roh nini Tuhan, hutanda ma tongon, sonaha dalam ni haporsayaonmu. Ulang jolom mahua pe anakmin, domma hupasirsir ijai hambing na gabe galangan hubam. Kan ai do. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, kedalaman iman na songon on ma homa na imiliki oleh parpsalmen. Sehingga anggo tonggor hita bani Psalmen 150 on, seluruh kehidupannya diwarnai oleh pujilah Tuhan. Ai ma anggo tonggor hita bani ayat 1, dimulai do kesaksian on dengan pujilah Tuhan. Anggo tonggor hita bani ayat 6, iujungi do kesaksian on marhitehon haleluya, pujilah Tuhan. Kan ai do ge. Jadi sonon ma hita ganup na hinarga ni Tuhan, orang-orang yang memiliki kedalaman iman, pasti dalam kehidupannya akan selalu haleluya, pujilah Tuhan. Walaupun kehidupan itu tidak selamanya enak dan menarik. Tetapi kata-kata haleluya dan puji Tuhan tidak akan pernah melekang dari kehidupannya. Ai ma idah hita ijon, luar biasa tene parpsalmen. Imulai do hata on, kesaksian on, haleluya. Iujungi do homa kesaksian on dengan kata haleluya. Tontu hita pe bani perjalanan kehidupanta, on do na ipangindo parpsalmen, ai do holi bani kesimpulan parpsalmen, bani ayat 6 ai tene. On ma gabe kesimpulan kesaksian ni parpsalmen. Marhitehon kedalaman imanni, ase haganup na marhosah maningon do hape mamuji pasangapkon Tuhan. Haganup na manggoluh maningon do hape mamuji pasangapkon Tuhan. Jadi luar biasa do on, nasiam bapa, nasiam inang. Tontu on do homa akan terjadi hubanta. Sonaha do kedalaman imanta hubani Tuhan Naibata, sonaha do kedalaman pengenalanta hubani Tuhan, pasti itu akan juga terasa hubani age nasiam. Tongkin nari tene gabe calon syamas, calon sintua. Secara pribadi hanami lape memahami, lape mambotoh motivasinta menjadi calon syamas pakon calon sintua. Kan ai do ge. Tapi yakin do hanami, nasiam bapa, nasiam inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bahwa halak na memiliki kedalaman iman, memiliki kedalaman pengenalan akan Tuhan, anggo tarpilih holi ia gabe sintua dan syamas calon, pasti hidupnya akan sangat berdampak. Pasti pelayanannya sangat akan berdampak. Kan ai do ge. Halani ihagoluhkon do pandiloon ai songon Paulus. Luar biasa do nasiam bapa, nasiam inang, Paulus mangkagoluhkon pandiloon na humbani, halani aha? Kedalaman iman, kedalaman pengenalan akan Tuhan. Sehingga ia pe marbois gogoh. Kan ai do ge. Sendeni pe holi nasiam on, anggo goranni ma calon pemilihan adong tene. Tontu dua do gondrangni ai, kan ai do. Gondrangni na parlobei tarpilih. Gondrangni na paduahon gondrang negatif, lang tarpilih. Iahapkon hanami, di dalam kedalaman iman dan pengenalan yang mendalam kepada Tuhan, huahap lang pala berpengaruh holi hubanta. Seandainya hita tarpilih, kita akan menunjukkan, seandainya hita lang tarpilih, iahapkon hanami lang ai gabe bumerang, minggu na roh lang marminggu be. Halani la sedo na laho gagah-gagahan na gabe sintua atau calon samason. Sedo ai da tene. Ulang holi dob monang homa, iteleponi ma hu huta, "Bapa," nini, "mahua ambia, monang au calon sintua," nini. "Monang au calon samas," malas ma uhur. Minggu na roh ni itelepon bapani, "Ija ho ambia, goma monang?" "I Pangkailan," nini homa, kan ai do ge. Monang bana tapi Pangkailan. Marosuh bana pitah goranni ai do, sintua samas ai. Lang ai na porlu. Kan ai do ge. Tapi na porlu homa hubanta, sonaha harajaon ni Naibata lambin marbanggal. Sonaha harajaon ni Naibata lambin marsangap. Sonaha harajaon ni Naibata lambin marmulia i tanoh on, marhiteihon hita idilo oleh Tuhan. Ai ma sungguh parpsalmen ijon, tonggor nasiam ge kata demi kata na iluarhon, na isaksihon parpsalmen, nini tene, "Puji Naibata, puji ma Naibata bani ianan ni na mapansing in." On konteks Israel tene. Botoh nasiam do konteks Israel. Israel itu memahami teologia, ai ma teologia bahwa Tuhan itu lang bani haganup inganan ipuji. Tapi mereka selalu bangga memuji Tuhan itu, kehadiran Tuhan itu adalah di Sion. Ai do sedo semangat Sionisme tene. Janah on do na diperbaharui oleh Tuhan, sangkat marbuali Tuhan pakon orang Samaria, naha nini Tuhan, akan datang saatnya tidak musti di Bukit Gerizim memuji Tuhan. Akan datang saatnya tidak musti di Jerusalem memuji Tuhan. Akan datang saatnya tidak musti di Bukit Sion memuji Tuhan. Ija pe hita boi do memuji Tuhan. Soal uhur pakon pikiranta, hati kita dengan Tuhan. On do na iimani gereja tene. Ai mase hita lang pala markiblat maningon hujai nini. Kan dong do na legan maningon markiblat, anggo salah kiblat lang asi. Hita lang maningon markiblat. Halani Tuhan do mangkatahon ai, akan datang saatnya di mana pun kita boleh berekspresi memuji pasangapkon Tuhan Naibata. Kan ai do ge. Parpsalmen do homa mangkatahon, "Puji ma Tuhan bani hajang-hajang ni marhagogohon in." Artini parpsalmen mangidah bahwa Tuhan do simada haganup na adong i tanoh on. Tuhan adalah sumber sehingga segala sesuatu ada tene. Ai do sihatahon bani ayat 1 ai, "Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni na marhagogohon in." On ma pengenalan yang mendalam humbani parpsalmen tene. Sehingga setiap saat ada ungkapan puji ma Tuhan. Setiap saat ada ungkapan puji ma Tuhan. Janah bani ayat 2, nasiam bapa, nasiam inang, ihatahon do homa, "Puji ma Tuhan, halani pambahenanni na banggal in." Artini, parpsalmen juga melihat bahasa Tuhan itu adalah maha besar, maha kuasa dalam kehidupanni. Tontu anggo dong iman na songon on homa hibanta, on do homa kekuatanta tene age mandompakkon segala sesuatu. Baik ai kesulitan bani sonari on, di saat kita memiliki iman yang besar kepada Tuhan, tontu on do kemampuanta menghadapi tantangan-tantangan zaman, menghadapi tantangan-tantangan na luar biasa on, lang gabe on sonari on kan ibarat tsunami ma on. Botoh nasiam ma anggo tsunami tene. Biasani anggo roh tsunami, ra do malondas, kan ai do ge. Dihut do hita malondas sebagai halak na porsaya? Tentu lang. Halak na porsaya do na mampu berdiri tegak teguh, berdiri di atas badai. Halani aha? Adong iman yang mendalam. Pengenalan iman yang mendalam akan Tuhan. Bahasa Tuhan ai, ai ma Tuhan na gok kuasa. Bahasa Tuhan ai, ai ma Tuhan na boi paluahkon ia humbani bagei na masa, bagei na borat bani pardalanan kehidupanni. Ai ma siparpsalmen mangkatahon bani ayat 2 ai tene, puji ma Ia halani pambahenanni na banggal in. Jadi anggo parpsalmen mangidah, nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, sonaha hinan bangsa Israel boi luar hun tanoh Masir, on pe sada peristiwa otik pe lang tarlogikahon tene. Boi sidea luar sebagai bangsa jabolon humbani pangodoh-odoh sada raja na diktator, Firaun, tapi marhitehon dalan ni Tuhan, dengan marhitehon cara ni Tuhan, boi maluah. Ai ma ase kesaksian ni parpsalmen, banggal tumang do Tuhan. Gok kuasa tumang do Tuhan. Banyak hal yang tidak terpikirkan kalau Tuhan bisa melakukan. Kan ai do ge. Tontu nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, on do mambahen parpsalmen, wow, luar biasa, puji ma Tuhan. Sehingga di dalam perjalanan kehidupannya, lang ongga on rasa aku terlampau kecil untuk melewati semua tantangan. Halani dong do bana iman na banggal, sehingga di dalam setiap hal na terjadi, iondoskon ma hubani Tuhan. Puji ma Tuhan, kan ai do ge. Jadi on do homa na itaurhon hubanta, nasiam bapa inang, hita ganup kuria ni Tuhan tene. Ase bani panorang sondahan on pe, tontu hita ma mencek, mangidah uhurta marsada-sada, bagaimana kedalaman iman kita kepada Tuhan. Hita ma mencek ibagas uhurta marsada-sada, bagaimana kedalaman kita, pengenalan kita akan Tuhan. Tentu di saat pengenalan kedalaman iman kita kepada Tuhan ada sebesar parpsalmen, tentu on do mambahen hita di dalam hati yang gembira, semangat yang tidak pernah padam, semangat yang tetap membara menghadapi, menjalani perjalanan kehidupanta on tene. Kan ai do ge, haporsayaonta do. Baru na paduahon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bagaimanakah saya memuji Tuhan? Sonaha do hita mamuji Naibata? Jadi, anggo tonggor hita sejarah perkembangan musik gereja, beragam do tene. Na sapari adong do homa gerejanta lang boi margondang. Kan dong do na sapari ai, pantang do margondrang. Pitah boi do orgel. Tetapi dob konsi idalami homa firman Tuhan, age tonggor hita mulai ayat 3 on, on ma bahat homa referensi ni gereja-gereja tene. Bahwa memuji Tuhan, boi do marhitehon iringan-iringan musik. Ai do ase hita berkembang sonari, anggo dong gondrang, mainkan gondrang. Anggo dong saksofon, mainkan saksofon. Anggo dong, aha do na dong banta. Boi do haganup. Nini pe ijon, puji ma Ia marhasoman sora ni tarompet. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Kan ai do ge. Hita pe kan bani acara-acara khusus sambil manontori do hita. Adong do kadang-kadang dua persepsi, salah do i gereja manontori. Firman Tuhan berkata, puji ma Tuhan marhitehon tortor. Kan ai do, kan gati do hita, hita pe ra do sonai. Ah, di antara hita ge, lang sarupa persepsita. Anggo gereja, gereja ma lo. Anggo adat, adat ma nini. Ijon puji ma Tuhan marhite tortor. Kan ai do ge. Jadi martortor sitalasari homa ham, puji ma Tuhan. Humbani Tuhan do ganupan ai. Kan ai do, nasiam bapa, nasiam inang. Masih banyak perbedaan-perbedaan. Tapi ijon homa ipaingat, sonaha do ham, Ase dong perasaanmu semakin khusyuk memuji Tuhan. Tonggor hita gereja-gereja juga berlomba-lomba. Bagaimana supaya dia memuji pasampon Tuhan ai betul-betul anggo boi sampai aha do madorgi jambulan nini. Ai mase ra do hita hubani sada gereja, marminggu hita ijai, mulai pe masuk halani musikni ai domma iatur sedemikian rupa, pangahapta pe mai sorga arga ni on nuhur diri. Tapi dong do homa kadang-kadang boi do matah haporsayaonta halani musikni gardrung, gardrang, garbong nini, songon sora ni kareta api. Kan ai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Jadi anggo dong homa itangar hita doding, kan ai do, ai mase anggo hanami mangidah. Gati do ai anggo mar vokal grup seksi bapa. Songon na dohor ma pangahap nami. Iwah, enak ni ai nuhur. Kan ai do ge. Ai mase gati-gati nasiam seksi bapa mambaen doding ai. Ase ulang holi siholan sompat parah. Kan ai do ge. Puji ma Tuhan. Anggo nini ijon tene, puji ma Tuhan marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei. Puji ma Ia marhasoman sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhiteihon ogung na marliting. Kan ai do ge. Ai mase hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Secara ibadah musik gerejawi, boi do hita berekspresi memuji Tuhan dengan segala kelengkapan alat ibadah. Anggo boi hita songon Natal tene, setiap saat ge. Hita kan sanggah Natal dope total alat musikni. Anggo lang Natal, lang lobei total nini. Kan ai do, kan legan do. Pala Natal ai pandodingta pe, bahkan nahenta pe marsorai toruh, tak, tuk, tak nini. Ihut mangihutkon lantunan nada ai. Halani malas uhur, semangat uhur. Jadi nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan. Ijon ma mangkatahon, sonaha do hita mamuji Tuhan ase perasaanta lambin dekat kepada Tuhan. Firman Tuhan patugahkon tene, boi do hita berekspresi. Berekspresi iman bahkan dengan musik, dengan gitar, dengan apapun. Mamuji pasangapkon Tuhan, anggo ai ma mambahen hita lambin mangahapkon kehadiran Tuhan i tongah-tongah pargoluhanta. Jadi nai ma parpsalmen, hita ganup na hinarga ni Tuhan, pengenalan iman yang mendalam sonai ge pengenalan yang mendalam pasal Tuhan, sehingga salinari, anggo tonggor hita ayat 5 tene on ma na gabe rimpun. Rimpun ni kesaksian ni parpsalmen na sihol homa ipatugah hubanta tene, sagala na marhosah, ase ipuji ma Jahowa, haleluya. Jadi doding minggu, goran minggunta sadari on nasiam bapa, nasiam inang ai ma mandoding. Kan ai do ge, kantate. Menarik do parsermonan nari minggu ai, kapan kita markantate? Apakah sanggah awal bulan marbeda doding kantate ni pakon partongahan, pakon marbeda kantate ni pakon akhir bulan? Tet nini bahwa markantate hape nasiam bapa, nasiam inang, anggo domma adong kedalaman iman na humbani Tuhan, tentu setiap saat do hita mandoding. Ai ma sebenarni hasurungan na porsaya. Kan ai do ge. Hita markantate lang itontuhon. Apakah saya yang terjadi hari ini sesuai dengan na huharosuhkon? Lang be sonai tene. Tapi halak na markantate na betul-betul ibagas Tuhan, haganup panorang, haganup situasi, haganupan keadaan. Kan ai do ge. Jadi salinari, nasiam bapa, inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, marhiteihon ambilanta sadari on, parpsalmen sihol do mangarahkon tene. Mari kita semakin mengenal, beriman hubani Tuhanta Naibata, halani Tuhan ai Tuhan na gogoh, Tuhan ai simada dunia on, halani ai do ase sagala na marhosah maningon mamuji pasangapkon Tuhan, halani halak na mamuji Tuhan do na mampu homa mandompakkon, tetap eksis, marbahagia, marmalas ni uhur bani tantangan-tantangan zaman na bagas, na doras. Halak na ibagas Tuhan do na mampu mandompakkon on haganupan. Tentu on do homa na sihol ipatugah hubanta, kuria ni Tuhan, GKPS Bekasi tene. Ase hita tampil sebagai pemenang, Hita lang sebagai pribadi, keluarga, kuria na galek, tentu maningon ibagas Tuhan ma hita haganupan. Tuhan ma memberkati, Tuhan ma manramotkon hita. Haleluya, puji ma Tuhan. Amen, martonggo ma hita. Tarima kasih, diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkonon nami hu Bamu. Bani idop ni uhur, bani holong pakon panramotion-Mu. Ipaingat hata-Mu do hanami Bapa, ase hanami memiliki kedalaman iman, memiliki kedalaman pengenalan akan Tuhan dalam kehidupan ini. Sehingga bani haganup na masa hanami mampu marhaleluya. Bani haganup keadaan hanami mampu marhaleluya. Halani iahapkon hanami, banggalan do Tuhan marimbang haganup na terjadi bani kehidupan nami. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami haganupan kuria-Mu. Bere Ham homa tongtong hubennami kedalaman iman, baik secara pribadi, baik secara keluarga, sektor, kuria, ase hanami on ai ma pemenang bani haganup na masa on. Tarpuji ma Ham, tarima kasih ma tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami haganup kuria-Mu, mulai sektor 1 das hubani sektor 6, sektor 9. Ibotoh Ham do aha na terjadi bani kehidupan nami. Tapi pos do uhur nami, berjalan bersama Tuhan, monang do hanami. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, marpasu-pasu ma Ham hubennami haganupan kuria-Mu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Songon on ma hata ni Naibata. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu, manggalang Bamu, galaronku do na hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah ase lambin marhataridahon harajaanMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhanki. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhanki. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Tes. Tes, tes. Iya, salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani nasiam, hasoman nami, Jemaat GKPS Bekasi, na beribadah i rumah secara live streaming. Isapa hanami hunjon. Salom ma hubani nasiam haganupan. Horas. Iya. Parlobei tarima kasih hatahononta bani Tuhan. Ibadah pamujionta bani Minggu domma mardalan ibagas na dear. Halani ai, tarima kasih hatahon hanami bani nasiam haganupan na melayani bani Minggu on, bani ibadah Minggunta, secara khusus bani pangurus sektor tene, na mengkoordinasihon haganupan, sehingga acara kita hari ini dapat berjalan dengan baik. Na mangihut, hubani nasiam hasoman nami Jemaat GKPS Bekasi, na i rumah pe, domu hubani tugah-tugah ni pangurus sektorta, sonai age warta jemaat. Sadari on, dob salosei ibadahta on, langsung do ilaksanahon hita pemilihan dalam rangka sidang jemaat, pemilihan calon syamas pakon calon sintua. Domu hubani tahapan-tahapan na dob ipatugah hanami, ase dear ma pasirsir nasiam, parroh nasiam hun rumah, ase boi ilaksanahon hita ibagas na dear sesuai protokol COVID kesehatan. Halani ai, ase ipasirsir ma haganupan na porlu dalam rangka sidang jemaatta. Hubani hita haganupan na hadir secara offline. Dob salosei holi ilaksanahon hita pemilihan calon syamas, calon sintua, dear ni uhur nami, ase langsung ma tadingkon hita ianan on, ase adong homa kesempatan humbani hasomanta na barihut, na dob itontuhon hita domu hubani keputusanta bersama. Tapi hubani pangurus sektor, ase unang homa itadingkon nasiam, nasiam do na homa jadi panitia sekaligus saksi dalam rangka penghitungan suara sampai jam yang ditentukan selesai acara kita. Anggo boi nian, ase domu hubani aturan na dibaen hita, anggo boi dalan hita, ipadalan hita ibagas na dear, kita tidak perlu berlama-lama. Sore sudah bisa kita umumkan melalui EA. Nai ma hata humbanami, sonari sihol ma laksanahononta acaranta, ase pasirsir ma meja pakon. Oh iya. Dear. Halani domma salosei acaranta, dear ase tutup bani tonggo, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih Bamu Tuhan. Halani iahapkon hanami do hinajenges ni pangkasomaniMu ibagas pardalanan ni goluhnami. Tarlobih ibagas panorang on Tuhan, boi hanami riap beribadah ijon secara offline, sonai homa hasomannami na beribadah secara live streaming hun rumah. Bapa, malas uhurnami Bapa. Domma tongon ipadas hanami doding pamujionnami hu Bamu, malas ma uhurMu, janah domma itangar hanami hataMu Tuhan, na gabe bohalnami ibagas hanami na torus mandalani goluhnami hu lobeian ni ari on. Halani ai Bapa, sihol ma homa lanjuthononnami acara na mangihut Tuhan. Ai ma sidang jemaat dalam rangka pemilihan calon syamas pakon calon sintua. Ase Ham ma tong na bastu tongah-tongahnami Tuhan, ase boi mardalan jora i domu hubani rancangannami tarlobih harosuhkon Ham Bapa. Tarima kasih ma Tuhan, ipondos hanami ma tonggonami on ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Iya. Horas ma hubanta haganupan. Iya, anggo boi unang adong be na maninggalhon tempat. Kalau bisa jangan ada yang berdiri. Iya. Petugas langsung turun. Jangan ada yang meninggalkan tempat, kami minta dengan hormat. Ase boi podas. Halani kira-kira 1 jam lagi kami bersama Bapak Pendeta dengan pengurus sektor akan ke tempat duka, akan berangkat ke tempat duka sekaligus mamboan hu panimbunan salah satu warga jemaat kita yang meninggal di sektor 2. Nah, ai ma na songon tugah-tugah holi tene. Iya, sambil persiapan meja, na parlobei tugah-tugah ai ma absen. Sihol masuk ma hita bani sinode jemaat, sidang jemaat. Na parlobei padalanon do absen. Hubani nasiam calon pakon kuria atap pe anggota sektor na hadir ijon sonari tene. Absenta ibagas on, tapi anggo absen ni kuriata ai ma bani ruang serbaguna, domma ijai pengurus sektorta ase jumpahi hita ma. Nasiam anggota jemaat na hadir beribadah pagi on, ase absen ma hita lobei i ruang serbaguna, domma sirsir ijai. Tapi anggo calon syamas pakon sintua, iedarhon ibagas on tene. Ningon mangisoi absen do hita lobei, baru holi ibuka hita rapatta. Edarhon nasiam ma absen. Butuh berapa mic tulang? Cukup dua. Cukup dua? Oke. Kalau ada satu lagi nggak apa-apa. Oke, siap. Ya. Domma ija absen na ibagas on. Domma mardalan? Lang, anggo absen ni jemaatta boan nasiam hujai. Absen ni jemaatta na hadir di sektor, kecuali calon balon, boan nasiam hujai tene. Ase ijai ma sidea absen tongkin. Boan nasiam ma hujai ganupan. Kecuali calon balon, calon syamas pakon sintua, adong absen tersendiri. Ya. Tapi podas baen nasiam masuk use tene hujon. Na ibagas on sonari haganupan calon tene, calon pakon, calon tumang da. Na ibagas on sonari calon, alani mangisi absen do hita lobei. Nasiam jemaat nami na hadir pagi on, isi nasiam absen i ruang serbaguna. Haganup do hita, ai ma anggota sidi na gabe peserta ni sinode, sidang jemaatta on. Ase isi nasiam ma i ruang serbaguna absen, khusus hubani non calon. Ya, anggo lang ibagi-bagi, ibagi aha, pisahkon. Ya, boi do ia, ibagi-bagi ma. Cari ma sektor sada, huja sektor sada, baru sektor onom mungkin boi sektor siah bagion. Iya, sanggah mardalan do absenta tene. Salinari hubani nasiam na hadir, selain calon, isi nasiam absen i ruang serbaguna, pajumpah pakon pengurus sektor ni be, domma ijai tene. Alani absenta per sektor do holi na gabe dasar perhitungan. Iya, absen, absen i tanda tangan. Ase boi hita. Tugah-tugah use hubanta, halani perkenalan do hita tongkin nari use tene. Jadi per sektor holi maju do hu lobei on, buka masker, iperkenalhon hanami do use bahwa calon na iusulhon humbani sektor hadir do haganupan. Tapi anggo lang hadir, baru pe isungkun hanami aha alasan ni lang hadir. Ase boi holi ai gabe panotap banta laho mamilih tene. Jadi perkenalhon do use hi nasiam sambil mendata kehadiran. Anggo lang hadir isungkun hanami ma, anggo dong dokumen, ai ma na gabe dasarta, boi atap lang ilanjutkon pemilihan hubani calon bersangkutan. Absen podas baen hita. Ya, ya. Pak, geser ke ujung, Bang, kalau mau. Salinari anggota jemaat na hadir, selain calon, absen berdasarkan sektor. Absen berdasarkan sektor, jumpahi nasiam ma pengurus sektor i ruang serbaguna tene. Domma ija absenta na ibagas on? Podas baen nasiam absenta, sepukah kita. Idilo hanami Sintua Winter. Absen na i darat anggo domma, boan nasiam homa hu bagas tene. Ini absen yang calon ada di dalam, jangan ngisi di luar. Hubani nasiam calon syamas pakon calon sintua, ase hundul ma i bagas, janah i bagas ma i absen. Apalagi calon seng palah keluar mabuan. Nanti saya pilih beda ya. Pilih beda ya. Sektor 1 domma absen ganupan. Sektor 1 domma absen ganupan. Calon. Domma, bagus, mantap. Sektor 2. Sudah absen semua sektor 2? Lang adong informasi. Dia pengurus sektor nih. Sektor tolu. Nah, domma absen haganupan. Iya, mantap, sektor tolu. Sektor opat. Domma absen nasiam? Ya, mantap. Sektor lima, domma absen? Ya. Sektor onom, domma absen? Ya, sektor pitu, domma absen? Mantap. Sektor walu, domma absen? Ya. Sektor sia, domma salosei absen? Ya. Bagus. Anggo domma salosei ase boan nasiam absen hu lobei on tene. Nasiam na i darat, boi ma ipadohor tene. Hu bagas on ase buka hita sidangta. Na dob absen, hubani jemaat nami na dob absen, ipadohor ma use bani bangku na dob tersedia i luar nongkan. Ase buka hita. Juner. Halo, calon. Opat, lima, lima. Ise na lape absen, langsung tunjuk tangan ase idohori hanami. Domma ganupan? Sektor tiga. Sektor Pilipi, pengurus sektor Pilipi, hujon lobei nasiam. Halani adong sada calon lagi di jalan, mogok motornya. Domma lapor. Sada nari sektor Kana tene. Bapak Riverson, sonaha kondisi ni sonari? Oh, ada di luarnya. Berarti sudah oke ya? Udah oke, tiga. Siap, siap. Oh, oke. Iya. Domma. Domma, domma. Ya, jadi absen nongkan ai na i luar, boan nasiam hujon. Dear ni uhur nami, domma ijalo hanami absen, ase hundul ma hita sesuai protokol. Ipungkah hita ma sidangta, hundul ma hita. Ya, ijon ma bahen nasiam, holi pe igorani hanami. Oke, ya. Ya. Ya, domma ijalo hanami absen daftar hadir humbani non calon, anggota sidi non calon, tapi on holi berlanjut ope sampai pemilihan terakhir tene, haroroh ni jemaatta hujon. Ijalo hanami do homa absen na humbani calon na ibagas on, calon sintua pakon syamas. Tapi adong piga-piga na lang marisi ope, holi ma isahapi hita. Ase masuk ma hita bani sidangta, iondoskon hanami ma bani sekretaris. Ya, salom ma banta ganup. Ya, jadi hubani hita, ase dear tene, hundul hita bani iananta be, ase tertib hita, ipungkah hita sidang jemaat bani sadari on. Bani nasiam pengurus sektor, anggo domma salosei, ase hundul ma hita, ase tertib, ipungkah hita tene. Ya, na parlobei domma ijalo hanami absen bakal calon syamas pakon calon sintua, sonai age homa jemaat na hadir bani panorang on tene. Jadi dear uhur nami ase ipatugahkan nami lobei na songon tata tertib ni sidang jemaat na bani sadari on. Na pertama ai ma pengisian daftar hadir, domma ilaksanahon hita. Na paduahon ai ma pembukaan. Pertama, tinjauan peserta sidang jemaat. A. Tata dasar pasal 9 ayat 5b, sidang jemaat adalah sarana permusyawaratan warga sidi di jemaat untuk membicarakan tentang kehidupan dan pelayanan jemaat dalam melaksanakan panggilan dan pengutusan GKPS dengan mengacu pada materi yang disusun majelis jemaat. B. Materi ai ma sesuai dengan tata laksana pasal 112 ayat 1b menetapkan calon sintua dan calon syamas berdasarkan usulan majelis jemaat. Bahwa peserta sidang yang mengisi daftar hadir adalah anggota sidi GKPS Bekasi dengan kehadiran na dob mengisi absen tene. Holi selanjutnya ikonfirmasi hanami satu per satu. Jadi nai ma na songon pengantar huban nami, ase iondoskon hanami ma hubani pengantar jemaatta na laho mambuka sidang jemaatta on, ibere hanami panorang. Salom ma hubanta haganupan. Songon na hurang semangat do calon syamas, calon sintua on. Salom ma hubanta haganupan. Mantap. Malas uhur tene. Iya, harus bergembira dong. Ini kan harinya, hari yang baik ini buat kita ya. Dear, halani sihol ma laho pukaonta, ai ma acara sinode sidang jemaat dalam rangka pemilihan calon syamas, calon sintua. Ase dear sipondos hita bani Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sidang jemaat dalam rangka pemilihan calon syamas dan calon sintua kita buka secara resmi. Iya, tepuk tangan dong. Iya. Ya, dear, terima kasih ma hubani Bapak Porhangerta, ase pasonang hita masuk ma hita hubani ibadah. Buka hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 309 ayat 1. Au sol dohor Bamu Ham Naibata, ge pe manaron au huporsan ma. Dodingkon hita riap. Au sol dohor Bamu Ham Naibata, ge pe manaron au huporsan ma. Mandoding do au on mamuji Ham tongtong, lambin dohor Bamu, dohor Bamu. Mandoding do. Lambin dohor Bamu. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Gok malas uhur nami bani panorang on, boi hanami riap ijon Bapa, ibagas na mamuji pasangapkon goran-Mu. Domma tongon salosei ibadah pamujion nami marhitei Minggu siang Bapa. Janah sihol ma lanjuton nami acara nami dalam rangka sidang jemaat pemilihan calon syamas pakon sintua. Ase bastu ma Ham Tuhan, ase boi haganupan joro mardalan in. Paima ai Bapa, sihol hanami na laho manjalo hata-Mu, na songon bohal nami. Ase Ham ma Tuhan, Tonduy-Mu Napansing ma na nian ibagas rion nami, ase iarusi hanami hata-Mu, janah boi idalankon hanami, janah marhitei in Bapa lambin marsangap ma Ham. Tarima kasih ma Tuhan, ipondos hanami ma tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. hata ni Tuhanta, ai ma ibuka hita pemilihan calon syamas pakon calon sintua tene, ibuat hanami humbani Markus bindu 1 ayat 17. Sonon ma ihatahon. Jadi nini Jesus ma dompak sidea: Eta, ihutkon nasiam ma Ahu, hubahen pe nasiam sijala jolma. Bahasa nami bahasa Indonesia tene. Markus 1 ayat 17. Jesus berkata kepada mereka, "Mari, ikutlah Aku, dan kamu akan Kujadikan penjala manusia." Banyak orang Kristen rindu atau ingin melayani Tuhan melalui pekerjaan Tuhan. Tapi sering tidak berani mengambil keputusan. Ragu. Karena dia merasa tidak mampu. Tidak layak. Lang adong panorangku. Padahal di dalam teks ini dikatakan, ase basahon salinai. Yesus berkata kepada mereka, ini muridnya, "Mari, ikutlah Aku dan kamu akan Kujadikan penjala manusia." Mari, ikutlah Aku. Ini adalah undangan. Berarti harapan Tuhan kepada kita untuk melayani, untuk menjadi pelayan pekerjaan Tuhan, sangat diharapkan sebenarnya. Bukan dikatakan, "Hai yang pintar, hai yang ganteng, hai yang cantik. Datanglah, biar kita melayani." Tidak, undangannya nggak seperti itu. Ya. Jelas dikatakan di sini, Tuhan mengharapkan kita untuk melayani. Ketahuilah bahwa dalam rangka mengikut Tuhan, kita bukan bicara tentang mampu, kita bukan bicara tentang waktu, kita bukan berbicara tentang mau atau tidak mau, melainkan bagaimana kesiapan kita untuk menjadi saksi Kristus. Tentunya ini satu pembelajaran bagi kita, satu pemahaman bagi kita bahwa hidup ini adalah kesempatan. Ya, adong do panorangna kita tidak bisa, tidak mampu. Kami bersyukur untuk hari ini masih banyak yang siap. Tentu kesiapan yang saya maksud di sini, dan saya berharap haganupan nasiam terpilih. Saya semangat huria GKPS Bekasi dalam rangka melayani di tengah-tengah jemaat GKPS Bekasi. Anggo adong pe partumpuan, hanya majelis saja yang datang sudah lebih daripada 100 orang. Adong pe duka, sudah banyak menjadi penopang. Kami alani ai do ase hanami berharap bahwa kami doakan agar semua bisa masuk dalam pemilihan calon syamas, calon sintua ini. Melayani Tuhan merupakan satu kehormatan bagi kita. Ya, ini harus kita aminkan ini. Tidak sembarang menjadi pelayan Tuhan. Banyak pengorbanan yang kita harus lakukan. Waktu, materi, pikiran, baik perkataan orang. Ya, tapi di hadapan Tuhan kita hormat. Anggo i lobei ni jolma do hita mendapat kehormatan, ya, terukur itu. Tapi kalau di hadapan Tuhan kita terhormat luar biasa. Amin. Ketika Tuhan memanggil kita untuk menjadi pelayannya, kita tahu Tuhan kan, Dia tidak sembarang juga memanggil kita. Dia bisa melihat sampai ke lubuk hati kita yang paling dalam. Dan masalah kemampuan tadi, di sinilah Tuhan membentuk, mengajari, untuk mempersiapkan dia dalam rangka pewarta kerajaan Tuhan. Tuhan akan mengutus kita, tapi terlebih dahulu Dia memperlengkapi kita. Saya kalau di Haranggaol maragenda, saya sudah diperlengkapi Tuhan sebelumnya melalui pekerjaan-pekerjaan saya di GKPS Bekasi. Tontu nasiam pe sonai do haduan. Pasti akan dibekali. Jangan khawatir. Jangan khawatir. Ya. Kita tahu ketika kita menjadi pelayan Tuhan, banyak tantangan, banyak kesulitan yang kita dapat, banyak kekurangan dalam diri kita untuk melayani. Tapi yakin dan percayalah, seperti apa yang disaksikan Rasul Paulus. Haganupan boi do tarhorjahon ahu. Sonai pe boratni, sonai pe sulitni. Marhiteihon Tuhan na mangkasomani ahu. Itulah kesaksiannya. Sonai hita holi homa. Emang siapa kita ini? Na so hita on. Kalau tidak karena Tuhan, kita tidak bisa berbuat apa-apa. Halani ai, ulang nasiam gobir. Lang be adong benian holi. Ah, saya tidak mampu. Saya tidak siap. Saya tidak layak. Semua kita layak di hadapan Tuhan. Karena itu persiapkanlah dirimu. Persiapkon nasiam ma nasiam, ase boi jore haganupan aha rosuh ni Tuhan marhiteihon hita sebagai juak-juakni. Halani ai milikilah respon hati yang benar saat kita dipanggil Tuhan untuk melayani Tuhan. Sebab tinggal sedikit waktu lagi Tuhan akan datang dan saat itulah kita akan meminta pertanggungjawaban kita sebagai hamba-Nya. Tuhan ma mangkasomani hita haganupan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, kalau melalui firman-Mu ini kami diingatkan untuk selalu siap untuk melayani-Mu, Bapa. Karena Roh Kudus-Mu akan memampukan kami untuk melaksanakan amanah agung yang Tuhan perintahkan kepada kami. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Begitu juga acara kami selanjutnya, Bapa. Kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Biarlah kami dewasa di dalam melihat keberadaan kami, terlebih bani hasil ni perhitungan suara, Bapa. Ase bani haganupan in boi saling memuji dan memuliakan nama-Mu ibagas horja nami dalam rangka pemilihan camas pakon sintua. Pos do uhur nami, Tuhan, anggo hadir do hami tongah-tongah nai mamungkah partongahan das mangujungi, boi do mardalan ibagas na dear. Tarpuji ma Ham Bapa, ipondos hanami ma tonggo nami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ya, ipondos hanami ma bani sekretaris. Ya, terima kasih. Sonai ma ibadah atap perenungan singkat humbani Bapa Porhangerta. Nari masuk ma hita humbani materi sidang tene. Jadi, ya, jadi paima das hujai, songon na ipatugahkan nami nongkan ai, bere hanami pe panorang bani panorang on hubanta calon, sonai age homa calon sintua, sonai age homa calon camas, na songon patandahon use humbani jemaat bani na sihol ipilih holi nasiam, ase ni uhur nami idilohon hanami ma nasiam holi hu lobei on per sektor, dob honsi ai idilohon hanami goran nasiam masing-masing, janah ibere kesempatan untuk membuka masker selama kurang lebih 3 detik atap pe sampai 5 detik tene. Janah multimedia pangindo hanami ase lebih boi homa i close up nasiam tene. calon na idilohon hanami holi kepada tim multimedia, supaya nanti ketika nama calon dipanggil, tolong diupayakan supaya di close up di layar bisa terlihat dengan jelas. Ya, terima kasih ma. Jadi niuhur nami ase ibere hita ma tempat, marsipageseran ma lobei hita. Ya, jadi marsitangi-tangion hita tene, ase boi podas mardalan acaranta. Na parlobei, ase idilohon hanami ma hu lobei on nasiam haganupan calon sintua humbani sektor Laodikia atap pe sektor sia. Calon syamas tene, calon syamas. Calon syamas humbani sektor Laodikia, ase jongjong ma nasiam i lobei on. Sekaligus roh ma nasiam hu lobei. Ya, pakinsah hita. Anggo diingat nomor urut, nomor urut itu di situ aja langsung nomor urutnya biar lebih gampang. Langsung nomor urut aja. Tim multimedia, kameranya supaya difokus ke calon syamas na adong i lobei on tene. Ya, masker dalam keadaan tertutup, tertutup lobei. Multimedia belum fokus, jadi ya, humbani hita jemaat na adong i gereja, terlebih nasiam bapa inang na maposo anggota sidi GKPS Bekasi na adong i rumah. Ase on ma calon syamas hun sektor sia Laodikia. Ase on ma na laho sipilihonta tongkin nari, idilohon hanami nomor sada Inang Sri Tenti Junior Purba. Bere kesempatan buka masker, Om. Ya, multimedia tolong di close up. Ya, oke, lanjut nomor dua, ai ma Inang Maharani Saragih. Oke, nomor tolu, Inang LP Mariani Simangunsong. Ya, terima kasih. Hundul ma nasiam bani ianan nasiam. Ya, na mangihut humbani sektor waluh Kana. Calon syamas pakon calon sintua humbani sektor waluh Kana, ase roh ma nasiam hu lobei on, ijon ma i toru calon sintua, i atas calon syamas. Ya. Ya, kamera tolong disesuaikan dengan tempat. Ya, humbani hita jemaat na i gereja sonai age homa jemaat na mengikuti secara live streaming i rumah tene. On ma calon sintua pakon calon syamas hun sektor waluh Kana. Na parlobei didilohon hanami calon sintua. Nomor sada, Bapak John Edward Saragih. Ya, nomor dua, Bapak Riverson Saragih. Jadi Bapak Riverson Saragih domma konfirmasi pakon pengurus sektor, janah na bodari, na borngin, tiba-tiba masuk rumah sakit janah irawat dope bani panorang on. Konfirmasi ia tetap bersedia dipilih. Halani situasi lang boi hadir bani panorang on. Sonaha, ijalo hita, ianggap hita ma hadir tene. Jalo hita ma on, janah siap ma ipilih hita holi. Na mangihut Bap Inang Betty Nur Saragih. Inang Betty Nur Saragih, calon syamas hun sektor waluh Kana. Ya, na mangihut Inang Marudur Sitorus. Calon sintua nomor 3, Bapa Jalismar Purba. Calon sintua nomor 4, Bapa Yesekiel Lili Prabowo Purba. Ya, on ma Bapak ai tene. Jadi lanjut hita hubani calon syamas nomor 1, Bapak Rudi Aprianto Saragih. Ya, na mangihut calon syamas nomor 3, nokkan ai domma isobut tene, Betty Nur Saragih, iteruskon hita nomor 4, Inang Murni Saragih. Ya, terima kasih. Terima kasih ma bani nasiam, calon sintua pakon calon syamas hun sektor Waluh Kana, ase mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Na mangihut bersiap-siap calon syamas hun sektor 7 Horeb. Ya, jadi hubanta haganupan jemaat na hadir i gareja panorang on, sonai homa nasiam. Bapa inang na maposo, anggota sidi GKPS Jemaat Bekasi na mengikuti secara live streaming i rumahta bei. On ma sidea calon syamas hun sektor 7 Horeb. Calon sintua bani periode on, sidea lang mencalonkan karena masih memenuhi kebutuhan sesuai jumlah jemaat. Jadi didohon hanami calon syamas nomor 1, Bapa Charles Anthony Silalahi. Ya, on ma Bapa ai tene. Na paduahon, Bapa Roger Andi Mei Purba. Ya, na mangihut Inang Ridawati Saragih. Ya, terima kasih. Hundul ma nasiam bani ianan nasiam. Bersiap-siap humbani sektor 6, calon syamas sektor 6 Getsemani. Ya, tolong di kamera fokus, fokus penglihatan kamera ya. Ya, jadi hubanta haganupan jemaat GKPS Bekasi na hadir i gereja, sonai age homa nasiam, Bapa inang, hasoman naposo haganup anggota sidi GKPS Bekasi, on ma sidea na gabe calon syamas hun sektor 6 Getsemani. Calon sintua bani periode on belum mengajukan calon halani masih memenuhi kebutuhan sesuai jumlah jemaat. Idilohon hanami nomor 1, Bapa Salomo Marulitua Sitio. Nomor 2, Bapa Jansar Vianus Saragih. Nomor 3, Bapa Nirwansah Haloho. Ipatugahkan nami hubanta, Bapak Nirwansah Haloho telah melampirkan surat tidak bisa hadir pada saat ini karena berada di kampung. Jadi konfirmasi pengurus sektor, dia bersedia dipilih, tapi karena satu hal tidak bisa hadir bani panorang on. Jadi totap ma ipilih kita tene Bapak Nirwansyah Haloho. Nomor opat, Bapak John Volmer Saragih. On pe sarupa, domma melampirhon surat pernyataan bahwa siap dipilih, tetapi karena satu hal, situasi na lang boi hadir bani panorang on, sehingga tetap dia bersedia untuk dipilih. Jadi on totap ma pilih hita, age pe bani panorang on lang boi sirsir ijon sonari tene. Na palimahon, Inang Sahmauli Sipayung. Jadi on pe domma ijalo hanami surat keterangan bahwasanya inang on songon na ibotoh hita tangkas baru sembuh dari pemulihan karena terkonfirmasi COVID-19 piga-piga panorang na salpu. Demi keamanan dan kenyamanan kita bersama, dia menghargai kita dan tidak bisa hadir dan melampirkan surat keterangan dan ditandatangani siap untuk dipilih. Na mangihut, Inang Betty Marsaulina Simanjuntak. Ya, na mangihut, Inang Pristauli Desni Ernita Turnip. Nomor waluh, Inang Tiarma Yuliana Sinaga. Nomor siah, Inang Mary Rosanti Damanik. Ya, terima kasih. Hundul ma nasiam bani ianan nasiam. Bersiap-siap calon syamas pakon calon sintua hun sektor 5 Filipi. Ya, papodas-podas hita. Calon sintua i lobei, i belakang calon syamas. Ya, hubanta haganupan jemaat na hadir i gareja, sonai nasiam bapa inang na maposo anggota sidi haganup na beribadah secara live streaming i rumah. On ma sidea calon syamas pakon calon sintua na hun sektor 5 Filipi, ase dear tandai hita, pardiatei hita, idilohon hanami. Na parlobei, Bapak Murjianto, calon syamas, Bapak Murjianto Turnip. Nomor 2, Desmaria Purba. Nomor 3, Inang Roslina Ken Paramita Sari Girsang. Ya, nomor 4 calon syamas Bapak Juner Gultom. Bapak Juner Gultom baru ikonfirmasi hubannami, Bapak on sedang i pardalanan, halani kendaraanni mogok sehingga lang boi das bani panorang on. Sonaha, ijalo hita ma on sebagai peserta calon syamas? Jalo hita ma? Dear, anggo sonai Bapak Juner Gultom holi boi ipilih kita. Calon sintua nomor 1 Bapak Ivan Damanik. Nomor 2, Inang Novita Ramayeni Damanik. Inang Novita Ramayeni Damanik domma konfirmasi dan siap dipilih. Halani naborit apa do? Terkonfirmasi positif COVID-19. Jadi lagi isolasi dope nuan inang ai. Jadi mangarusi ma hita demi kenyamanan kita bersama dan keamanan. Dia menghargai kita, tapi dia siap untuk dipilih. Jadi Inang Novita Ramayeni Damanik Boi ipilih hita bani sidang jemaatta holi. Na nomor 3, Inang Masdalinda Girsang. Na mangihut nomor 4, Bapa John Ramadi Sinaga. Ya, terima kasih. Hundul ma nasiam, mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Na mangihut calon syamas hun sektor 4 Emaus. Sektor Emaus hanya mencalonkan syamas. Halani kebutuhan sintua masih mencukupi sesuai jumlah jemaat. Ya. Age boi tolu i toruh, tolu i atas boi. Ya, jadi hubanta haganupan jemaat GKPS Bekasi na hadir i gereja panorang on, sonai age homa nasiam na mengikuti secara live streaming, Bapa Inang na maposo haganupan anggota sidi GKPS Jemaat Bekasi, on ma sidea calon syamas hun sektor 4 Emaus. Nomor 1, Inang Alimsari Saragi. Nomor 2, Bapa Joni Oton Sinaga. Nomor 3, Inang Jemi Funada Sinaga. Nomor 4, Bapa Sandri Putra Bintang Purba. Nomor 5, Inang Komantamin Saragi. Nomor 6, Inang Hotma Lamtiar Gultom. Nomor 7, Bapa Edison Girsang. Tidak bisa hadir dan tidak melampirkan surat pernyataan siap dipilih, jadi putuson hita ma on gugur dan tidak bisa dipilih tene. Nai ma? Oke, jadi Bapak Edison Girsang, holi lang pala ipilih hita bani kertas surat suara. Ya, sonai ma, terima kasih ma hubani nasiam, mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Na mangihut calon syamas pakon calon sintua hun sektor 3 Dotan, ase roh ma nasiam hu lobei on. Calon sintua, calon syamas. Ya, humbani hita jemaat GKPS Bekasi na i gereja sonai age na i rumah menghadiri secara live streaming. On ma sidea calon syamas pakon calon sintua na sihol pilihonta holi hun sektor 3 Dotan, ase idilo hanami parlobei calon syamas nomor 1, Inang Evalisde Sipayung. Nomor 2, Bapa Henry Damanik. Ya, nomor 3, Inang Janfrida Lindawati Sipayung. Nomor 4, Inang Dumaria Nadeak. Nomor 5, Inang Hotnarismawati Purba. Ya, calon sintua nomor 1, Bapa Erikson Haloho. Nomor 2, Bapa Abner Paradi Purba. Nomor 3, Bapa Anto Sidebang. Nomor 4, Inang Gusdiana Damanik. Nomor 5, Inang Tiurmida Saragi. Nomor 6, Bapa Redison Purba. Bapa Redison Purba domma ilampirhon surat keterangan tidak bisa hadir halani dinas dan situasi sonari lang boi keluar masuk satu daerah ke daerah lain. Jadi bani panorang on lang boi roh, janah sepakati hita siap dipilih, bersedia siap untuk dipilih, janah ihadirhon hita ma on tene, ase Bapa Redison Purba holi boi ipilih hita. Tarima kasih, mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Ya, boleh. Ya, na mangihut sektor 2 Betlehem, calon syamas pakon calon sintua, ase roh ma nasiam hu lobei on. Calon sintua i lobei, calon syamas i atas tene, ase boi mangatur jarak. Dong. Ya, hubani hita Bapa Inang na maposo haganupan anggota sidi Jemaat GKPS Bekasi, on ma sidea calon syamas pakon calon sintua hun sektor 2 Betlehem. Dear ase ipardiatei hita, idilohon hanami humbani calon syamas. Nomor 1, Bapa Feriando Sinaga. Nomor 2, Bapa Harapan Wijaya Purba. Tidak hadir dan tidak melampirkan surat keterangan siap dipilih. Berarti putuskon hita, Bapa Harapan Wijaya Purba tidak bersedia dipilih dan batal pencalonan. Nai ma tene, sepakati hita ma on. Na mangihut, nomor 3, Inang Bunga Intan Purba. Nomor 4, Inang Arum Febriani Purba. Nomor 5, Inang Derina Purba. Nomor 6, Inang Purnama Purba. Inang Purnama Purba on pe lang hadir, janah. Oh. Sorry. Ya, ulangi hanami tene. Nomor 6, Inang Purnama Purba, maaf. Inang Purnama Purba. Nomor 7, Bapa Eliatua Purba. Nomor 8, Bapa Ismail Saleh Purba. Tidak hadir dan tidak ada pemberitahuan, jadi dianggap gugur dan tidak berhak dicalonkan, ase holi ipardiatei hita tene. Calon sintua nomor 1, Bapa Rasamen Saragi. Nomor 2, Bapa Bernard Sipayung. Tidak hadir dan tidak melampirkan surat keterangan bersedia dipilih. Jadi Bapa Bernard Sipayung dinyatakan gugur dalam pencalonan. Nomor 3, Inang Agustinar Purba. Tidak hadir dan tidak melampirkan surat keterangan bersedia dipilih, kita nyatakan inang on gugur dalam pencalonan. Nomor 4, Inang Karolin Nova Purba. Ya, terima kasih. Hundul ma nasiam bani ianan nasiam. Na mangihut, calon syamas pakon calon sintua hun sektor 1 Ararat. Calon sintua i lobei, calon syamas i pudi, i atas. Ya, boi pageser nasiam hujon. Ya. Oke, siap. Tim multimedia coba diatur dulu posisinya. Siap. Ya, hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo, anggota sidi GKPS Jemaat Bekasi, on ma sidea calon syamas pakon calon sintua hun sektor 1 Ararat. Dear ase idilo hanami na parlobei ai ma calon syamas nomor 1, Bapa Mulyanto Sembiring. Nomor 2, Inang Sumihar Melpa Sianipar. Nomor 3, Inang Delvihana Saragi. Nomor 4, Inang Nerli Saragi. Nomor 5, Inang Darmaleine Rido Apriani Sinaga. Nomor 6, Inang Rusliana Girsang. Nomor 7, Inang Hernita Purba. Ya, calon sintua nomor 1, Bapa Jansudi Sariaman Saragi. Nomor 2, Bapa Riscan Harapan Damanik. Nomor 3, Bapa Robinhot Hasiholan Sinaga. Nomor 4, Bapa Bernando Martin Sitio. Nomor 5, na parpudi Bapa Otnil Damanik. Ya, terima kasih. Ase mulak ma nasiam bani. Ya, jadi mulak ma nasiam bani ianan nasiam. Terima kasih ma. Simulasi ma. Nah, ini bagi hita dulu, kita sonon. Hah? Bagi hita. Bagi ma lobei ra baru simulasi. Kan sonon dapot kertas ma lobei sidea, baru coret sidea holi na ai. Ase pahundul hita use, hubani nasiam ketua sektor. Ketua sektor, nur nami, nasiam ma hujon. Tene ase iondoskon hanami petek atap pe blangko suara. Nasiam do mangabsen, oke. Jadi sihol ma ondoskonon nami bani nasiam blangko suaranta on. Saikat on 20 tene. Iondoskon hanami dua, anggo lang hubani calon on lobei, dob ai hasomanta na i luar pe. Ai ma ondos-ondos bani nasiam tongkin nari, dob ai dob konsi isi pe, nasiam do holi manjemput. Dob ai pamasuk hubani kotak holi tene. Ya, sesuai kotak sektor. Ase iondoskon ma ni uhur nami, bendaharanta ma mangondoskon hubani pengurus sektor on haganupan. Dua-dua ikat. Ondoskon ham bendahara nami. Sektor 1. Ya, sektor 1. Sektor 2. Sektor 2. Absen jangan dipegang. Serahkan sini. Baik, Pak Podes sektor 2. Oke, ya. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Onom. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Horeb. Enggak, enggak usah. Unang dao-dao nasiam pengurus sektor. Oke, lengkap itu nih. Domma, domma. Ya. Ase porhangerta mangondoskon ma hubani tene, hubani sidea pakon bendahara. Ya, domma tertib hita. Bah adong jongjong ijai songon na berkerumun. Nah, do, boi do adong do kosong ijon don. Iya. Ya, pakon i luar do holi on. Ya, sihol ma laho ipadas hubani nasiam. Amplop, isini nama-nama calon. Nangkin na hu lobei ai. Sada na perlu itegaskon hanami hubani nasiam, bahwa sektor A tidak hanya memilih sektor A. Boi arusi hita, sektor A tidak hanya memilih sektor A. Sektor 1, anggota jemaat sektor 1 lang hanya memilih sektor 1. Pilih semua sembilan sektor itu. Jelas? Ya. Ai do ge, ase unang salah hita. Sektor 9, anggota jemaat sektor 9 memilih dari sektor 1 sampai sektor 9. Na mangihut, nongkan ai domma jelas ihatahon sekjenta, anggo lang salah adong dua na gugur. Anggo boi unang be ipilih ai, coret ma ai. Iya, iya, artini ase lebih jelas ate iulangkon holi. Dua kali nggak apa-apa, yang penting hasilnya yang kita harapkan. Jadi nai ma na songon masukan ya. Ya, dear sonari sihol ma padasonta kertas suara. Iya, dob konsi jalo nasiam, nasiam do mandistribusi hubani sektorta bei. Hubani calon on, sonai ge na i darat, anggo na i darat pe ni uhur nami, anggo boi berkelompok ma, sesuai sektor ni. Ya. Sonai ge na i darat tene, na dob mangisi daftar hadir, anggo lape mangisi daftar hadir, segera isi sesuai sektor. Domma. Iya, in dua ikat, saikat. Ya, hubani sektor Ararat, sektor Betlehem, absen nasiam lape das ijon. Sonai ge sektor Emaus. Ararat domma, Betlehem, Emaus. Sektor Emaus absensi, na dob edisi. Oh ya, oke. Laodikia sesuai absen pitu halak. Tambah tolu bakal calon. Domma. Iya, jolom nasiam ma absen ni jemaatta tene, na dob isi nongkan ai. Ai ma dasarta mambagi. Tapi bagi nasiam lobei hubani calon na ibagas on. Boan nasiam ma lobei in, holi anggo lobih mulak bennami. Anggo hurang ia alop. Tapi sesuai absen ma bagion nasiam. Ya. Emmaus 10, 20 mulak nasiam 10. Ambil 10. Ambil 10 sesuai on. Calon berapa? Calon? Berarti Iya, na dob lengkap bagi nasiam ma, tapi ulang ibuka lobei tene. Halani marhitei tonggo do hita baru buka, membuka. Udah? Oke. Iya. Ulang lobei buka, bagi nasiam ma, tapi ulang lobei buka. Pasungkun nasiam, domma absen atap lang. 10. Berarti 10. Domma tene. Iya, 10. Sonai ge jemaat na i luar, anggota sidi na i luar. Iya, nongkan ma ihatahon hanami absen, absen. Laho mardalan maningon, adong dope lape mangabsen nina. Iya, marsiurus sektor ni be. Iya. Sada nari ini. Ulang lobei isi tene, ulang lobei isi, tapi marhitei tonggo do hita ma holi mangisi. Absen balik ke sini, absen balik ke sini, ase boi holi monitor hanami. Absen balik ke depan. Absen balik ke depan. Kalau udah selesai absen balik ke depan. Absen anu, selesai. Kasih, boy. Iya, nggak apa-apa, ditulisin aja. Nggak apa-apa masalah. Iya, nggak apa-apa, sebanyak mungkin. Iya. Maksudnya? Kita terus live aja, Bang. Apa absennya? Sampai ini aja. Domma. Nasiam na i darat domma dapotan ganupan. Nah, anggo lobih paulak nasiam hubennami. Halani on do dasar ni holi marhitung, anggo lepak ijon, lepak ma holi perhitungan. Halani marsiurupan ma hita tene pasal on. Anggo lobih paulak nasiam bennami. Sektor Dotan. Domma, adong dope jemaat na i luar tene. Domma dapotan ganupan. Bani nasiam sektor Dotan, sebelah kiri pintu masuk tengah. Ijon do ganupan jemaat. Nongkan ai absen lobei ningon kan. Coba nasiam samping kiri, samping kiri Dotan. Ya, dear. Mohon izin simulasi. Mohon izin simulasi. Naha nasiam na i darat, domma dapotan ganupan? Jumpahi nasiam pengurus sektor ni be tene. Sektor 2. Betlehem, ibagas on pe lape dapotan. Hubani nasiam sektor 2, na ibagas on pe lape dapotan. Jalo nasiam hujon, ase bagi langsung. Langsung, langsung, langsung. Iya. Domma tene. Harus isi absen ya, kalau enggak nanti perhitungannya susah. Iya, salinari sungkunkon nami na ibagas on, ise na lape dapotan. Domma. Nasiam na i darat, domma. Domma tene. Oke. Anggo dong lobih blangko suara, kembalikan hu lobei. Iya, terima kasih. Anggo dong na lobei. Pertama, perhatikan harus absen. Anggo lang holi salah ma perhitungan nami. Ya, dear, terima kasih simulasi. Na parlobei nongkan ai lape ibuka hita tene. Sonari buka hita ma. Tapi lang isi lobei. Domma ijolom hita bei, janah domma dong pulpen, alat tulis. Ibanta, na parlobei, coret hita lobei calon nongkan ai tene lape bersedia, na lang hadir. Ai ma i sektor Betlehem, coret hita Harapan Wijaya Purba. Coret hita. Dob ai Ismail Saleh Purba. Haganupan tene lembar suara. Dob ai calon sintua ni hun Betlehem, Bernard Sipayung. Pakon Agustinar Purba, icoret. Artini ai lang ipilih tene, halani lang bersedia. Sektor Dotan, sektor Ararat, roh do haganupan, sektor Dotan, roh haganupan, sektor Emaus, ai ma Bapak Edison Girsang, coret, halani lang hadir dan tidak ada keterangan. Edison Girsang i sektor Emaus. Dob ai sektor Pilipi hadir haganup, sektor Getsemane hadir haganupan, sektor Horeb hadir haganupan, sektor Kana hadir haganupan, sektor Laodikia hadir haganupan. Iulaki hanami sektor Betlehem, sektor 2, bai kolom 2 in, Harapan Wijaya, coret, calon syamas tene, Ismail Saleh, coret, calon sintua ni, Bernard Sipayung, pakon Inang Agustinar Purba, dicoret. Dob ai Emaus, ai ma Bapa Edison Girsang. Legan ni ai hadir haganupan. Sonai do tene sekjep nami. Ai do kan, oke. Ya, harus absen dulu ya. Ya, lanjut. Simulasi na berikut. Ijon Bapa Inang sonai ge na i rumah. Wajib do hita memilih humbani haganup sektor. Wajib do hita memilih hubani haganup sektor na icalonkon pengurus sektor tene. Jadi lang pitah sektorta hita memilih, tapi wajib do hubani haganup sektor. Piga jumlahni, ai holi marhite tonggo ma. Piga jumlahni na sihol sipilihonta, ai marhite balos ni tonggo, panggora ni sora ni tonduy na sihol itonggohon holi marhite tonggo panditata. On ma rumus na terakhir na isepakati hita. Jadi lang berdasarkan kebutuhan ni sektor ai, tapi ise na isuruh ni parsuruh ni tonduy marhite tonggo tongkin nari tene, ai ma pilih hita. Tapi maningon adong haganup bani haganup sektor. Naha cara mengisi, izin hanami simulasi. Ya, nasiam na i luar tene, sonaha, domma boi tertib hita, nasiam na i luar. Ase tangihon hita simulasi na iboanhon wakil pengantar jemaat tene. Tangihon hita. Iya, na parlobei torik hita kolom-kolom nin tene. Ai ma terdiri dari nomor, sektor, calon. Calon dong dua, ai ma calon syamas. Na paitolu sintua. Nomor urutni sada, dua, tolu, dan seterusni. Bani sintua pe sonai, sada, dua, tolu, dan seterusni tene. Anggo icalonkon sidea sintua. Misalni si A calon syamas humbani sada sektor, si A, B, C. Calon sintuani D, E, F. Tongkin nari martonggo ma hita, ibasa hita ma nongkan ai na dob perkenalan, iajari tonduy ai ma hita mamilih. Piga pilihon, boi do ipilihon haganupan. Anggo na nini tonduy ai. Boi do pitah sada, boi do pitah dua. Nai ma carani sonaha. I toruh dong do penjelasan. Silang atap pe cross. Oh, on manurut suara ni tonduy ai holi banta, non ma hubaen. Tene. Domma jelas, isilang, i-cross, ikali. Ulang ilingkari, tapi kesepakatan banta ikali. Nai homa ijon, nomor 2 on ma lah. Ya. Atap haganup pe, boi do. Menurut hita. Ai ma na parlobei. Boi ipilih atap dua sonai gege bani sada sektor, atap haganupan. Tapi bani ujungni, bani ujungni holi roh use sora ai, ah, songon na salah do on. Anggo porini lepak hita menurut hita, lang gabe pilihan ia, ase tangkas bennami holi mangetong, tanda ni batal ia, hubatalhon ma lah nomor 2 on dengan cara digaris dari nomor sampai nama. Artini ai holi batal ma sora anggo sonai. Tapi anggo pitah i-cross silang do, ai pe baru na sah holi suara pasal ai tene. Nai ma penjelasan hubennami. Domma jelas tene? Ya, ondos ma use bani sekjen, ase boban hita on ma ibagas tonggo marhitei panditata. Ya. Ya, nai ma tene, na songon simulasi teknis untuk pelaksanaan janah domma tangkas, janah arap uhur nami domma iarusi hita haganupan ai. Jadi, ase ipungkah hita ma pemungutan suara calon syamas pakon calon sintua, marhite tonggo na ipangindo hanami hasirsiran ni pandita nami, Pandita Julius Purba, ase baen ham ma tonggonta na laho mamungkah acaranta on. Terima kasih. Ia, hubanta haganupan, bani na sihol igunahon hita hak pilihta tongkin nari, tontu iharapkon hita do peran Tonduy Napansing tene. Na menuntun hita holi membimbing, ise do calon syamas sintua holi i tongah-tongah kurianta. Ase paima ilaksanahon hita pemilihan, parlobei ma hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Ale Tuhan Naibata Bapa, ibagas Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus. Diatei tupa isombahkon hanami hu Bamu tongon Tuhan, bani panramotion pakon pangkasomanion-Mu. Ididah Ham do bani panorang on. Sihol ma iadongkon, ilaksanahon tongon Tuhan, ai ma pemilihan calon parhorja i tongah-tongah kuria-Mu, mulai humbani sektor 1, ronsi das hubani sektor 9, na domma iinventarisir. Janah tongkin nari marhiteihon hanami haganup kuria-Mu, sihol ma mamilih sidea. Tuhan, Ham do mamilih sidea marhiteihon hanami. Ham do mamilih sidea marhiteihon tangan-tangan nami. Halani ai do Bapa ase ibagas tonggo hanami, Ham ma tongon Tuhan manontuhon ise ma calon sintua, calon syamas i tongah-tongah kuria-Mu, na satongkin nari sihol ilaksanahon hanami. Ajari Ham hanami marhiteihon Tonduy-Mu, Tonduy Napansing. Holong ma atei-Mu, pos ma uhur nami tongon Tuhan. Baen hanami ma pemilihan on ibagas panduan na humbani Tuhan Naibata. Ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos ma hanami, ase tongon Tuhan, bani pemilihan calon sintua, calon syamas on, hitei-Mu ma hanami, perpanjangan tangan-Mu ma hanami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo marondos hanami Bamu. Tarima kasih ma tongon Tuhan. Amen. Ya, silakan. Dob ai holi sok hita hubani pengurus sektor tene. Mandolingkon haleluya. Hatahon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu lang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis. lang tarbolusa pargoluhan on. Anggo lang ra pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh parlajouan i mandorab na mambahen mandolei au, halani lang margogoh